Намалуун Хатангарин Хелин Олохто Владислав Соловьев Хиккетинчу Умбир Силла Коохоллонон Иккатаган Сюдерен Олохто Стулари Бутам. Уларин Дерахантан Чагай Бакка Сулонгоро Сюбли Джерганан Теринен Улелевите Каз Дасила Толлуват Саналах Предприниматель Тунан Александр Калмогоров Сюжетигар. Владислав Соловьев бес оғылық сайдымыл аға бағылыға. Сәтті ғыл анрат түгер олығыр Алжархайаннан қамыр күйгін олычы сөйтір біде. Үрхан кеміне сүраған аңары Екатерина, Чугас, Джоно, Доғытура, Тастыра күйіз кемі боланнар. Олықтан қалбаққа солы оңырор үрімейнүр жәргін сағылабыда. Урукаттың Лухан кемталақ темір күліға сығына бетін жылытын арынарығыр төхі бол бұд. Юкса был бигалый руотер, марда давар, старым деха. Он на тон лин, бала, джандра, мем у него, бига. Специалисты рядом у него, а ну, у него бары бига коллектив, ухан коллективно лидер был. Рах сердерінен аяны сылджан үлелдер табыгаға соғы бол бұтын өйтден маңнай бир саналағы доғырын кітірі сол оңырор масыналары кердейт ұлбыттар. Сотыры кемінен Владислав сүрбетчі кейттен тұрар жоғыз терілтетін техниканның толыру хатчен үле көстіу оргияр. Білігін салбан негелегеттен таастаққа бұға тақсар солу үрімен үлдер. Қаламы тұмныда тұмныян егер. Та тұмныға өлейі дентірейіне хауыз болар. Сайын бұрдақа дұттырадыттар өлейінде. Ек сұр. Владислав Сорохардығыр солу тәңінен күйік барынан олаттырығыр көмілігір. Онтон темір көліні ұйтарығыр ара сапчағы қолбон, таңан, атағы сол бүйір терілі оңыр бұд. Намулығын егер әрі болбаққа атын ұлысқа тақсан өңіне оңыр олдыр. Қолыбыра бұйыл, чүріпчіға чықыр негелегін солын сүргіп үттірі. Александр Колмогоров, Индекен Дикер Вашапкин, Сахателевиненте, Намулуға.